يا رجيم آمين. ثم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. آمين. أمباريو أمبارو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله يا سيدي. Ambariu angami folo ni ka tanganyini jaliba masafe نعم. masami ngodo أها. ni ye sinzini ke ayere kuna suma ko be dadon sinzile menaka alayai نعم. أتاسكي. angami tanganyini o Allah Taala wa subhanahu wa نعم. muna akedo neni awni anjuguche أها. jugumi mega dore ye ila iblis هو. na fala mako shitana نعم. jume أها. min jigi tigala na fala ma ko jigi tigadi والسماء. ala ko de an jugo نعم. muna نعم. shetana min أها. ni Allah Taala wa subhana ya danga نعم. ka kuna koya Aha. ka ke Naam. ninga farala keru Aha. suma ko be Naam. ka yoro janya ke wa ke nema kilingilim na bela jelila والله. هيدرو. kumana نعم. mbarim أها. ni ala ko Aha. fa ye shetana yoro janya Naam. ke wa ke nema bela Aha. adu kola ko Naam. ko ye yere nema do ye ko me nema jengelen do Wa. me bina la ja shetana yere ni yoro te jin nema yere lawo يسكي. نعم. sunogo de bayi أي. sunogo jin nema do ye والله. repotable أبدا. kezigi kan lafiya Aha. ko jin nema do ye Wallahi. tayi وتاي. alhamdulillah أها. ami Allah Taala wa subhanahu ta'ala نعم. katanganyino Allah Taala wa subhanahu fe أها. mundela aga do ani jugunje Aha. jugu min welela ko shetan Wallahi. la'natullahi ala ka dangato ali dabe be jugu شان. bari نعم. nyore fo awi أها. nanya damene bi fo shini Aha. shetana ye minke Naam. adama dela Aha. ana ye minke Naam. gabe nwere ula Aha. nanya damene bi Naam. fo shini Aha. anjena tla shetana yere dama ke keta una ke bara keta ula na tla ula والله. me mala surunya أها. ami tanganyina la fe doro Naam. ala do ani danga fe doro che Sure. ni kuna ku yala ka parala kiru Aha. ta yoro jinya ka bo nyine na Wallahi. basi yoro jugu dando Aha. ni sairu ali jayi mu kono na والسماء. ambari na morai نعم. ami telia ka zinzini setige Allah Taala wa subhanahu wa ta'ala أيوة. mi ya damene aballa ba والله سكتولا. ku kala mami nyena Aha. ku bilaba mami ta والله. nima masaindo نعم. arahamani hinere tigide koro Aha. minye hieda Naam. ninga ke keme Aha. bi korondo ni korondo Naam. ayo to lahara Aha. hine dengere Naam. anela no tiena Aha. da be jemola Naam. kafiri bola Aha. siyama bola Naam. de nyere ye Aha. mbo tala Aha. lara ko engalo Naam. mama takena Aha. ya mashido Naam. anga ntlege Naam. ni sala bana ale da be jehina mina odi arahamani hine Wa. Azino Allah Taala wa subhanahu wa ta'ala barkamai شان. nimado أها. arahimi hine tigi kodo ka satani li mu'minina وا. bari أولا ولا. masai أها. angwa manzinzi نعم. nali Allah Taala wa subhanahu wa ta'ala barkamai سكتولا. mala sunya نعم. na bolai نعم. abi ala intanu ke ala wale nyumando شان. lami wa ay ala tan والله. minya mbo salona أها. ningaba imboroya نعم. kasama doni Aha. kana ambia mina o kele ka Aha. ami ala tanu ka ala wala nyumando ka damina salola Aha. ka senyina na Naam. nanya laje Aha. wallahi Naam. mo chama ngume je dugu kole zafe والله. billahi o piripiri ye duguma kolo bogodi وا. anya mundi alama وي. anya munga alai وي. ajala aladi والله. kanga duwomne سكتولا. ango ala ka sawere bara shiga نعم.
ala sona ka ɲinan dama wallahi amma do dugo menena wa nya yere ɲinan gene ka to la dara ma alhamdulillah ala yo nyuma min ganye namu ka tama ka na nya da auka ninga auko ka dugo ka auye ninga dugo nyini aufa ka ala ka nyuma wala nyuma ndo ala ye wallahi anta maka si au maya sokomaina wallahi wajaranya amana kamina wajuli ke ayi amana kamina pengwereke wallahi amana dugo de nyini aufe daba ka dugo ke auye wallahi mune koso kambi domba dola bi domba mi na nyona ka dugo ala ka duna kyan we jume arasula alayhi salatu wassalam namu aga dindogoda sikatala malima ke anyafo malima muso atende neni Nengaga akili dama. Sikatula dara. Tarima bom. Alifamu. Adama do haya akili soro. Aya ko ujo. Ujo yorola aga ko tu chukula. Aga ko ke kula. Wallahi. No kela. Au be wasa ejena boy laka. Sikatala. Au makuma me. Ko. Biye arasul alayhi salatu wassalam ala kira muhammad kishi nebe kira so bide ala kira muhammad ka den dogodai kishi nebe kira donc den dogoda obi tabe ka boy ko de bonana na denya kono o kora ye ko dave doletu wa kola dave dola wallahi wala baba abi famu bon ayi yoro ndo famu no kala am bebe lafia je dugukolo sabe ni ala kira laje kishi anere kira ala promo venda kira ka bo abai ala minda akenya abai ala minda akabusa abai ala minda akasuru ala la abai akedi ala nya abai ala ya kaduka tema beka sangoro o dugukolo yo aljine o janeme o saya yo baro o banayo kenaya yo soro o kese ala ko nya beda e mamaru koso o mamaru yere abe kala joni koso mamaru jume mi nye bari hadama de ala ka bonya me mamaru bo adama de nyala apatani wa agale ban kira valeri ka bo sangulu wallahi ama fama ko sangulu ayi akabusa meleka wi kojugu ameka meleka abada akabusa jina wi ameka jine akabusa kalani kleni doro ameka kaloi ameka klei ameka doro ameka baje ameka kowaje ameka kure akela jwani ye bani hadama de amaseka kia ka kote farala nyonga ake kia na ka no na ka ula asimu ya kia nyemogadu na nyemogadu ula asimu nyemogadu na obe ula jele farale nyonga kila kunye jumenye bani hadama de ati madama de nyaka abadalizi wala bolola ayi wala temenoga esiga asila ka yere bo adama ya fitira kono ayi okumana malema ke namu malema muso wa hakili tigi famu nyini ba donc ikato madama je kono modo malema je pedo eka je sembe bike kito ika je chuya de la ichubat na yelema apada wali ma fam abi famu kira ma yelema ko kira lo kishine ba ma yelema abada ko ne mara ma yelema ulazimu la ma yelema akedi ala interview no bela akwala ko abdullahi de wallahi amabo ojwe ngona bia abadalizi wa amabali nyana mayala ayi amabali sayala mais tabien be ale de ka usabe sikatula okumana nanye ndake naje jeni lahara tigi namu ala ko ni min da di aljina da ni min da di janeme da ni min da di sayada o kala bali adama de don ne be nyininga e wartigi ya danji kama banji ade min nyena ko na foro soro le ka do e ka na protigi be ko ye adama de we te ko ya adama de ko wallahi adama de nya do ka bunye se ka ma ika do ko fanda fane adama de sab kira me ka dore adama de ko ay famu sari aye ko chunku sumaya wallahi
maye minye iyote itemi tina boy abada sew de bi soro sew de kono nga sew ti se ka sew boy de ayi abada chego boy na chogo aba marakala kono wallahi yoro ni fitini dola ko sebe ali mene o dugu mene ni sawni toru be fara me nyonga yoro le halo mi re do tara ko abi tari ma ba ko sebe donc obi chomina ambo bela kono no mira ka pasabe uta dombe ko bi bol ci kono uta dombe tabe be ba ka la halala uta dombe me akabo ko hakadi dole bo dale mine bunye chogo ikabo ichogo ya de la ikabo yen sigi ka chogo ya were abandali anga do wenye ntina anyele ma ngwari ba fe atina anyele ma ko fanga bana atina anyele ma ko doli bana nanya soro anya adama de wa mitla ka kai adama de mitla ka sa adama de haydra adama de ka don ko ne adama de wallahi ni ko bay siratala droit de l'homme etse ko devant ay ki yere don wa siratula esera mo ci ga hakadama ay ka tore yere ci ga hakado oje esera mo ci deme ka tore yere ci ga deme nyedo wallahi esera mo ci la pasa ka tore yere ci ki yere kun la pasa o se ka ke donc adama dim naam anga do sebaya de sebaya tigi ala tai sebaya bola ala min yoro wa sebaya bi ala min ma ala min daya ye jena ya ala min daya lahara ka fo to la mu dunya mulku lil akhirah wa huwa ala kulli shay'in qadir haydo alhamdulillah afaze amo ala ka sebaya dole kono bi naam minye nabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam aka jendo ko dai demi nam ni ala taala wa subhana ya da ka usa da pempe an de be fara alaka ala kira kola no te ala te fara anga ala kira to da ka soron sa do haydra ala nya ko soron de bala ka to da ai muna domina an fa dama ya jurumu ya fanyi ni ala taala wa subhana be sampin nani aba sela ta warate musa warate wana kala namba mi hawawi ala mai ya fama wana kala ala kila to ko bunye ko haydra asali okumana ala ya fa dama ni ngale salat akwai yin dogon don chogoli ako kendo aljine kono ne tuma ya aljine jiri furawla la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam manne ya don ko ni jonye alaka jombai manne re yidiri na togoy togo min koro tale lu ga farade ala togo wallahi min na bina bonere adama juriyawda osama ala ya fama ka jon kanule ko ala ko nya fali wallahi alhamdulillah nawo ni min zoli ta manya kwalo wallahi jomba ni kama ba ore kama anta mana ninga seya kana dugo ke auye kana dugo ni aupe amana wajuli kama amana ko were kama anna kunye doro kana dugo ke ambani Allah taala wa subhanahu wa ta'ala la nyini mu mambolo ala de ba do min la nyini min nana ala ma beta dila amin ya rabbi munu nyere ma yan soro ala de bi darlo to munu da darula yi ala ka wuli ka bwanu ka amin rabbi na polo munu do la na ala ka na polo nunu jidi amin rabbi sahere ala ka dama sahere ala ka dama sahere ala ka dama amin balani fitna ni mashuba mi jamana kono je kono amba nyini ala pe ala ma temena amin anga jamana ala ma diara amin jamana de ala ku kambe amin jamana de ala ku kambe minga hamiye miye ala de bado ala ali mi jar sudu wallahi anti foido ko fitini mi be faro ko ko mi be kono na ala de bado ya rabbi ala ka bega hami wi ala ko kanya ke ala ko so kira mamadu ke kira ko so kira tori no ma to ko so kitabu nani ko so ala ko ga biddo mai ko so sali ala nabi salima amba ala ko ajaraje na nyedauka anu bo kuma na ya inshallah baba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh boli jelanya aidra bismillah